Cum in Italiam profigisceretur Caesar serum galbam cum legione duodecima et parte equitatus in Antuatis, vera gros serenosca emisit, quia finibus salobregum et lacula manu et flumine chrodono ad summas Alpis pertinent. Causa mi fuit, quod iter per Alpis, cum magno cum periculo, magnisque cum portoris mercatoris si ireconsurant, patefiri holebat. Vic permissit, si opus esse arbitrator ut in his locis legionem himandi causa collocaret Galbe secundis aliquot proilis factis cesterisque quae cum pluribus aeorum expugnatis missi sedeum undique legatis sub datis et pacae facta constituit cohortes duas in antuatibus collocare et ipse cum reliquis seus legiones cohortibus in uico era grorm qui appellatur octodurus iamare qui vicus positus in vale non magna et iecta altissimis montibus undi quae contenetur. Cum in duas partes flumne divideretur, alteram parte meus vici galis ad himandum concesit, alteram vacum ab his relictam cohortibus attribuit, eum locum valo fos aquae Cum dies hibernorum cum plures transisent frumentumque eo comportare iusiset, Subito per exploratores certior factus est ex ea parte vici, quam con Gallis conceserat, omnes noctu discesisse, montesque qui impenderent a maxima multiturae sedunorum et veragrorum teneri. Id aliquot de causis aciderat, ut subito Galli, beli renovandi, legionisque oprimendae conserium caperent. Primum, quod legionem neque eam de tractis cohortibus duabus, et cum pluribus singillatim, qui cum eatus pitendi causa misi erant, absentibus propter paucitatem despiciebant. Tum etiam, quod propter iniquitatem loci, cum ipsi ex montibus in valem decurrent et tela cui crent, ne primum quidem impetum suum posse susteneri existam abant. Ac ed ebat quod suos, ab se liberos abstractus subsidem nomine delebant, Et Romanus non sormit inrum causa, sed etiam perpetuae possessiones culmen alpium occupare conari. Et ea loca finit mai provinciae ad jungre, sebi persuasum habebant. Is nunti is aceptis galb, cum necae opus hibernorum munitionesque plene esent perfectae, necae de frumento reliquoque comiatus satis eset provisum, quod deditione facta hums ribusque aceptis, nihil bello timendum exista maurat. Consilio caleriter con sententias exquire de coipit. Quo in consilio, cum tantum repentini periculi praeter opinionem mece diset, vaciam omnia fere superiore loca multitudine armatorum complete conspigerentur, neque subsidio in iri, neque cumeatu supportari interclusis et teneribus posent, Prope iam disperate solute, non nulla eos modi sententi adigevandu. Ut imperimentis relictis eruptione facta, istem et neribus quibus eo pervenisset ad salutem contenderend. Maiori tamen parti placuit. Hoc reservato ar extremum casum consilio entirim re eventum experiri et castra defendere. BREVI patio interiecto, Vexutis rebus quas constituisent con atque administrandis tempus deretur, hostes ex omnibus partibus sino dato decurre, lapides caes sequae nualum coigere. Nostri primo integris viribus fortiter popugnare, neque ulum flus traterum ex loco superiore mitere, et quae cumque pars castrorum nudata defensoribus premi videbatur, eu acurre, et auxilium ferre, Sed hoc superari quod diuturnitate pugnae hostes de fessi proelio excedebant, ali integris eribus succedebant. Quorum rerum a nostris propter paucitatem fieri poterat, ac non modo de fesso ex pugna ex sed ne saucio quidem eos loci ubi constiterat reliquendi ac sui recepiendi facultas debatur cum iam amplius horis sex contenenter pugneretur. Ac non sorum vires, etiam tela nostros deficerent, atque hostes acrius instarent languriori busque nostris valum scindere, et fossas complere coipisent. Resque eset iam extremum perducta casum, publius sextius baculus, primi piri quem nervico proilo, cum pluribus confectum vulneribus, diximus, et itum Gaius volus saevus tribunus militum virt consili magni et virtutis ad galba macurrunt ad cui unum esse spem salutis docent si eruptione facta extremum auxilium experirendo Itaque atque centurionibus celeri per milite scertiores facit Paulis per intermitterent proelum, ac tantum modo teramis ex ciperent, seque ex labore refigerent, vos datus signo ex castris erumperent, at ve omnum spem salutis in virtute imponerent. Quodiusi sunt facunt, ac subito omnibus portis eruptione facta, necque cognoscendi quid firit, necque sui collegendi hostibus facultatem relinquunt. Ita comutata fortuna, eos qui in spem potiundorum castrorum venerant, undi quae circumventos intercipiunt, et ex hominum miribus amplius trigenta, quem numerum barbarorum ad castra venisse constabat. Plus tertia parte interfecta reliquos per territos in fugum coicgunt, ac ne in locis quidem superioribus consistere patiuntu. Sic omnibus hostium copis fusis armisque exutis, se inter munitiones suas recibiunt. Quo prolio factu, quod saepius fortunam temptare galbo nolebat ad quaelio se in hiberna consilio venisse me minerat alis occurris se rebus debat maxime frumenti cum iatusque in opia per motus postero die omnibus eos vici arificis in kensis in provinciam reverti contendit ac nulo hoste prohibente aut iter demorante in colomen legionem in antuates inde in alobrages perduxit ibique hemavit.